Мына мында частный домлар инде, аларны өйләре шулай. Бөтен заборында мына шундай фигня үсә. Нәрсә икән моның исеме? Шундай бер кустарник инде. Блин, яңгыр башлана, что ли? Мына виноград скоро будет. Гүзәл. Мына мында скоро уже бетерәләр инде ҡороп, төҙөп. Яҡыным тип әйтәм һиңә. Әҙ генә ҡалды. Добивают.